John lekhathot masa bung 1. Hinna thu. Chang 1. Atil abul a patna umsa jing, kana a kajah, kamit tah a kavettoh a kamu, chule kakhut tah a kathamsa, hinna thudol chu kahin sut ahi. Chang 2. Chule hiche hinna chu hung kiphonga ahin, keiho tah amu a ahetohsa kahiuve. Chule Pa koma uma, chua keiho henga hung kiphonga, chuche tonsot hin kimlou thu chu nangho kapeh nahiuve. Chang 3. Ahi, keihon kamusa chengseu le kajahsa chengseu chu nang jong keiho toh ikiloi theina dinguva athu chu nangho kapeh nahiuve. Chule keiho toh kiloi hi Pa toh chule achapa Jesu Christa toh kiloina ahi. Chang 4. Chule nakipanau achamkim theina dinga hicheng hi kahin sut ahi. Pathen chu vah ahi. Chang 5. Keihon ama a kona kajah u, nangho kahilson u chu hiche hi ahi. Pathen chu vah ahi. Ama a chu muthim himhim umlou hel ahi. Chang 6. Ama toh kiloi kahi itiuva, muthima ivaleu vangle thu jousei ihiu ahin, chule thutah chu nitlou ihiuve. Chang 7. Ama vah a aum banga eiho jong vah a chu ivaleu vangle kiloikhom ihiu ahi. Chule achapa Jesu thisana chonsetna jousea kona eisil ngim jiu ahi. Chang 8. Eihon chonsetna kaneipoi itiuva ahile, eima le eima kilhemlhah a ihiu ahi. Chule thutah chu ilungsung uva umlou ahi. Chang 9. Eihon chonsetna iphon vang ule, ama chu eiho chonsetna chengse ngaidam ding le chonphatlouna jouse siltheng dinga tahsan umtah chule chonphatah ahi. Chang 10. Eihon chonsetna kaneipoi itiuva ahile, ama chu ijousah u ahi. Chule athu isung uva umlou ahi. Pathen in thutheng iboncha diuvin phatthei boh peh tauhen.